Siyaphuhlisa, siphethe inguqu, siyalima, sigweba indlala, botani mawethu namkelekile kwindaba zika Dr. Da. Urhulumente wase-Eastern Cape umilisela ukusekwa kwentsebenziswano yezolimo neenkosi zeliphondo, nanjengoko zidlala indima enkulu kumsebenzi wesebe lezophuhliso lwamaphandle nezolimo. Oku kubhengezwe ngumphathiswa wesebe lika Dr. Da, unkosikazi Nonceba Khontsiwe, ngelixa ese isipho seteletele nezixhobo zayo kwikumkani yesizwe sabaThembu. Simzisele ke iteletele enezixhobo zayo zonke zokulima ukuze ngeli xesha kanye lokuqalisa ukulima alimi. Kodwa yona nto iphambili esibangela basize apha komkhulu kukuba siyazi ba sifuna ukuqinisa intsebenziswano kunye neenkosi zakowethu okanye nobukhosi jikelele. Ke ngoku siyakholelwa ukuba ukumkani zininzi iinkosi eziphantsi kwakhe apha kweli labaThembu. Xa sisebenzisana nabo umsebenzi wethu uzaba lula ngoba xa sishiye itrekta apha kwakhe okanye iteletele apha kwakhe uzawudibanisa zonke iinkosi kunye nabantu bokuhlala bonke abalapha kule ngingqi yabaThembu ukuze abakhuthaze, ngoba injongo yethu sifuna abantu bonke balime basebenze umhlaba. Lixesha elirayithi kakhulu ke eli lokuzisa le trekta kuba lelona xesha lokulima ngoku. Siyavuya nathi ukuba ithe yalunga kanye into yayo yetrekta yokuzapha ngeli xesha lokulima. Ifile into okokubana ngokufika kwale trekta apha noko kwimizi emininzi engqonge le ndawo ukumkani ahleli kuyo ikati noko iyakusuka eziko kuba bendike ndatsho earlier on xa bendibuza into yobana before abheke etrongweni kwakugcwele apha, kwakugcwele kusetyenzwa, abantu babevuya kakhulu, but after ebuyile kunzima kakhulu and eleke besibona silapha banethemba lobana sizophinda sizovuselela la mathuba womsebenzi babewasebenza before. Ndiyathemba udala ndisebenza apha before qala nonethemba ndibona le itreta intsha noko yaba khona inoko impumelelo esinode siyibone nenzuzo esinoyibona singabasebenzi balapha ebumbani kwakumkani. Ndiyathemba ukuthi sibona neplanti nenantsika lo mtshini wakhona ovula noko nokuphuhlisa lobonakala kakhulu futhi ngaphezulu kokuqala. Iqela lamafama asendlambe asebenzisa iForest Hill Farm nayiqesha kumasipala afumene uncedo kwisebe likarhulumente wase-Eastern Cape uDr. Da. Lamafama agawula imithi yomnga ukuze kwande amadlelo emfuyo abiyele namadlelo angaphakathi kule fama. Lo msebenzi wenziwa phantsi kwenkqubo eyaziwa ngeland care apho kulungiswa umhlaba ukuze usetyenziselwe ezolimo. Umnumzana Mzwandile Maldaki nongusihlalo weForest Hill Farm uthi oku kuza kubanceda nanjengoko kuvuleleka namathuba emisebenzi. Lamafama ebefudula elima ichikori eyayithengiselwa umzimveliso osanda kuvalwa. Isikhulisa kakhulu thina inkxaso kaDr. Da ngokuklina apha nangokubiya apho sincede kakhulu basikwazile ukwazi uza kuhlula inkomo zethu apha naxa singagqibeleli na. Kodwa sicemba kule nto senzele yona ngoku yokuklina ngoku sakwazi ukuhlula kakuhle ikambe zethu. Umsebenzi kwa namatha 11 siyafumana nokasenzi nje apha siyafumana. Kwesibili yasinceda kwinkomo zethu ezilapha kule fama komthetho wafumana ibe ne-300 yenkomo. Kodwa xa sinoklina kakuhle ifama beklini kakuhle singangaphezulu kunoko. Sifakile ke i-application into yoba ngabana kususwe okanye kuphungulwe umnga kumhlaba ongaphaya kwalo 50 hectares, 437 hectares after kugqitywe le project, ukwenza into bifama yonke ibe kanti iklerishiwe uzokwazi ke ngoku nakuresidwa ufakwe iseed kwakhona zonathi uzokhula ingca. Ngaxeshanye elisebe likarhulumente wase-Eastern Cape uDr. Da linikezele ngesakhiwo sokuchebela igusha esinezixhobo zokucheba nokulungisa uboya buye emalikeni. Kube yimincili yodwa kwavuka ingoma ngelixa amafama eqala nqa ukusebenzisa isakhiwo sawo esitsha sokuchebela igusha. Oku kulandela ukunikwa iinkunzi zegusha kwamafama alapha kwaleli sebe. Unobhala wesakhiwo iMerelies Sharing Shed uthi ngeli xesha babeuqala lo mbutho babechebele ententeni behamba becela emizini enendawo abanokuzisebenzisa. Sinovuyo oluphezulu ngoncedo olusilufumeneyo urhulumente wethu encedisana nabantu
no-agriculture osondelayo ebantwini xa bekhala. Sithe enkosi sithi wuntsha. Besibabona ngelaa xesha bebechebela emikhukwini. Okokuqala emkhukwini xa uchebela emkhukwini ii-challenges zininzi. Uboya bakho buyamoshakala, budrop iquality, ungafumani le mali bekufanele buyayifumana, and loo nto yenza i-challenge yoba ngoku baphele beluze i-interest. Uyabo ngamanye amaxesha bubiwe uboya babo. Now that ke kukho ezi structures lapha sivuya kakhulu singamagosa, because apha sizawushiya ilegacy siyi-department uba noko saba-improve nangoku uboya babo bubobu kulapha busotelwa kwi-sorting table ezirayithi. Kusenjalo kuxhelwe exhukwane kumafama afuye igusha ekwalima nombona kumhlaba wasemvenyane kwiphondo lase-Eastern Cape. Oku kulandela inyathelo lika-Dr. Da lokubakhela isakhiwo esikhulu sokusebenzela sezolimo nesaziwa njenge-multi-purpose shed ngolwasemzini nesikhatshwa zizixhobo zokucheba igusha. Unkosikazi Zimasa Ntlangula we-Amadonta Cooperative uthi bengamafama bawuvala umlomo imincili nanjengoko bebesoloko betsala nzima ngokuphathelene nendawo yokugcina imveliso yabo yombona phambi kokuba bayise kwindawo yentengiso. UDr. Da kuyena mntu saqala kuye xa sasifuna ukuphuhla. Walusondeza kuphuhliso ngoba kuthiwa phakama uye emagoseni ukuze azokwazi uba wena wenzani. Saya kuDr. Da, uDr. Da usaqhubeka ke nokusiphuhlisa nokusincedisa esicebisa nangezinto emasizenze. Kulo nyaka asozuchebela phandle, sizoza sizokwenza izinto zethu apha eshedini thina ke iphinde isincedise kwicala lombona. Umbona wethu usiwuvunela phandle, kodwa sizokwazi ngokuba sithathe nalawo masaka siwenzileyo sawathunga apackageweyo sizowabeka apha xa kungekafika ixesha lokuba makahambe aye emakethe. Xa siza kube simunca intupha sizimungumenye nezibiliboco ngale Christmas, ukuqala kwezixhelwayo ukuya kutsho kwiziqhamo nemifuno ndingazilibalile ke siligqiza lika-Dr. Da sininqwenelela iChristmas nonyaka omtsha oyokozela amathamsanqa. Sibonane kwakhona kunyaka ozayo. Ndinithanda nonke emakhaya.